ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Hunta bo ta sa servisio ta asina lihé. Gloriaeats dot away, hasiendo bo bida mas fásil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 12 di september. Ami ta Ivo Yanes. Nos ta basa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Su Excelencia Gobernador di Aruba a trata temanan manera economia, enseñansa, clima di inversion, igualdad y mucho mas durante apertura di aña parlamentario nobo. Ademas, Prome Minister di Aruba ta refleha riba e discurso di Su Excelencia Gobernador di Aruba, indicando cu ainda tin retonan cu tin cu traha riba nan cu sigur lo yega na solucionnan structural. Tambe, parlamentarionan ta opina riba e discurso di Su Excelencia Gobernador di Aruba. Y den internacional, hopi pais a logra manda ayudo pa damnificadonan di e temblor cu a sacudi Maroko recientemente, caminda te cu awor 2500 persona a perde nan bida. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Manera kustumber di tur aña, awe den oranan di mainta tuma lugar e seremonia pa loke ta trata e aña parlamentario nobo. E evento aki ta tuma lugar anualmente riba e di dos djamars di luna di sèptèmber. Patrick Everon tin tur e detayenan. Awe mainta a tuma lugar e apertura pa loke ta trata e aña parlamentario nobo. Manera costumber di tur aña ariba e di dos djamars di e luna september ta tuma lugar e ocasion special aki. E apertura di e aña parlamentario nobo a inicia cu e ceremonia tradicional di e militarnan di Marinierskazerne Savaneta. Despues di e ceremonia aki, a pasa pa e parti paden di sala di Parlamento, na unda Gobernador di Aruba, Su Excelencia Alfonso Boekhoudt, a habri e aña parlamentario binti binti tres pa binti binti kuater cu su discurso. Gobernador di Aruba, Su Excelencia Alfonso Boekhoudt, a toca temanan di importancia manera promocion di reciclahe y preservacion di medio ambiente, mehoracion di clima di empresario y clima di inversion, cooperacion economico den paisnan den region, inclusion social y igualdad, y inversion den tecnologia pa desaroyo den husticia. E 21 miembronan cu ta forma parti di e organo aki, hunto cu gobierno ta eherce e poder legislativo. Un poder ku pueblo a konfia na kada un di e miembronan aki presente. Esaki ta algo grandi i alaves delikado, pasobra e ta impliká un gran responsabilidat. E responsabilidat pa defendé, protehá i salvaguardiá e prinsipionan di nos estado di derecho. Señor Presidente, Aruba ta recuperando financieramente y economicamente y poco poco ta superando tambe varios fase critico despues di e golpi duro di e ultimo añanan. Maneho di gobierno lo enfoca riba esaki durante e aña cu ta inicia awe. E trayecto cu Hulanda tocante refinanciamento di e debe di Covid ta andando. Aruba ta boga pa logra un acuerdo a base di respet mutuo cu lo beneficia tur dos partido. Asina Aruba ta sigui traha pa transforma e retonan den oportunidadnan mutuo. i ta sigui invertí den e relashonnan importante dentro di Reino Hulandes. Ehekushon di e pakete di reforma lo yuda gobièrnu adresá e retonan i usa e oportunidatnan ku tin, kuminsando ku e profeshonalisashon kontinuo di e pilar finansiero di pais Aruba. Akshonnan di gobièrnu t'ei pa perkurá ku futuro proyektonan no kousa daño ireparabel. Den kuadro di esaki lo tin un enfoke pa promové un kultura di resiklahe i preservashon di nos medio ambiente. Ekspanshon di aktividatnan ekonómiko ta un meta riba su mes, pero tambe un instrumento esensial pa desaroyo i bienestar di nos pais i di tur su siudadanonan. Lo sigui mehorá e klima empresarial i klima di invershon dor di keda promové pa tur komersiante tin kondishonnan i oportunidatnan igual pa hasi nan negoshi. P'esei lo kontinuá ku e plan di akshon pa kombatí ekonomia informal i asina stimulá kompetensia husto ku lo trese benefisio tambe pa e konsumidor. Na mesun momento ta buskando opshonnan pa por balorisá nos rekursonan ku por resultá den un modelo ekonómiko nobo unda medio ambiente ta haya su balor a base di ménos uso di kombustible konvenshonal. Komo ekonomia chikito, koperashon ekonómiko ku paisnan den region ta benefisioso pa komersio i konsumidor. Lo intensivá koperashon ku nos hermana islanan riba diferente tereno ekonómiko. Ta importante pa subrayá ku desaroyo solamente por wòrdu realmente yamá desaroyo si esaki ta unu inklusivo den kual niun hende ta keda tras. Inklushon soshal, ekonómiko i polítiko di un i tur mester wòrdu promoví. Un área di prioridat ta keda e trato husto i humano pa esnan indokumentá òf ku ta den proseso di legalisá nan estadia riba nos isla. Lo traha riba establesé un sektor di kuido sostenibel, pa kua lo usa e akuerdo di kuido será resientemente ku dunadornan di kuido na Aruba komo e guia. Gobièrnu lo pone mas énfasis Konkreto riba programanan di prevenshon di enfermedatnan króniko i mehorá e kalidat di bida di nos hendenan. Gobièrnu, huntu ku tur e partidonan envolví, lo dediká aun mas esfuerso na e mehorashon di e produkto Aruba pa nos isla por keda ofresé un produkto di kalidat halto na nos bishitantenan. Lo hasi invershonnan den proyektonan infrastruktural ku ta regardá no solamente turismo, sino tambe protekshon di nos patrimonio kultural i natural, pa asina sigui ofresé nos siudadanonan i bishitantenan un eksperensia riba nivel di kalidat. Awor ta e momento pa huntu nos pensa komo pais. Pa Aruba progresá i kada siudadano kontribuí na un desaroyo saludabel di nos pais. Mi ta deklará, manera nos Areglo di Estado ta preskribí, e aña parlamentario binti 23, 2024 pa habrí. Ku Dios iluminá i guia nos pasonan i desishonnan riba e kaminda pa bienestar i progreso di nos pais i Pa nos no ta indiferente na ora di protehá i defendé loke demokrasia ta nifiká. Masha danki. Loke semper ta resaltá ta e diskurso i detaye di Su Ekselensia Gobernador di Aruba, Alfonso Boekhoudt, ku a konsentrá e aña aki grandemente ariba e mehorashon di produkto Aruba komo isla pa ofresé mihor kalidat na nos siudadanonan komo tambe bishitantenan. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticias. E aña aki ta habri e di 38 aña di Parlamento di pais Aruba y pa cual Su Excelencia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt ta oficialisa esaki declarando apertura oficial di e aña parlamentario. Na e ocasion aki presente tabata ministernan di Gabinete Wever-Croes dos y nos di Telenoticia hiba un entrevista cu e prome mandatario di Aruba, señora Evelyn Wever-Croes na final di e reunion solemn awe mainta. Na mes momento e declaracion di e ciere di e presidente di Parlamento, señor Edgar Vrolijk. Nos por tin diferente ideologianan politico cu ta importante pa funcionamento di democracia, pero hamas nos por lubida cu ta un pais nos ta representa cu ta Aruba y cu den union a logra na 1986 pa Aruba tin su propio parlamento y cu ta e lugar cu ta representa pueblo y unda debatenan sano y decisionnan grandi tin di ser tuma na bienestar di pais Aruba y nos dushi hendenan. Laga nos tur reflexiona cu ta un interes nos tin di sirbi cu ta Aruba como nos pais y sigur unda cu cada un di nos como parlamentario tin cu usa nos instrumentonan legal pa por controla gobierno y sirbi bienestar di nos ciudadanonan. Manera cu e presidente di Parlamento a bisa tambe na su clausura, ta akinan den sala ta e decisionnan importante mester wordo tuma pa nos pais y mas uni nos ta, mas nos ta logra pa nos pais. E discurso di gobernador ta un bon discurso, un discurso balancea, caminda bo por a scucha locual cu realmente ta biba den comunidad. Nos ta den recuperacion, pero nos no ta ainda caminda cu nos mester ta. Y nos kier pa tur hende sinti e e progreso y e bienestar cu nos ke purba trece pa e pais Aruba. Y gobernador a trece esey balancea riba cada area bo por bisa di gobernacion. Y mi ta kere y esey hopi comentario cu mi a tende caba ta ta identifica nan mes den e discurso di gobernador cual ta haciele un bon comienso. E aña aki nos dilanti ta aña cu tin decisionnan importante pa bay tuma riba e tereno financiero cu negociacion cu Hulanda, pero tambe ta e aña caminda cu proyectonan lo cuminsa worde concretisa y Parlamento lo ta parti importante di esaki. Pues mi ta mira, mi ta premira un aña sumamente fructifero y cu cosnan grandi pa Aruba. E raft basicamente e mayoria den e Parlamento aki a dicidi cu e raft mester worde kita af e mesa. A pasa un mocion den cual e mayoria den Parlamento a vota pa trek in e raft, retir'é, y un otro mocion cu oposicion a entrega pa sostene e raft a worde rechasa cu un mayoria abrumador di dieseis contra cinco na fabor. Y awe ta un dia cu nos ta celebra democracia, democracia ancra den nos Constitucion cu ta bisa cu e mayoria den Parlamento ta esun cu ta dicidi. Pues e mayoria a dicidi caba cu e raft no ta un posibilidad. Pues awor aki nan a nos ya caba a bira e pagina ey y den negociacion cu Hulanda nos ta trahando riba un otro alternativa. Cu por cierto ya nos a ofrece caba na gobierno Hulandes, nos a presente kinan tambe den Parlamento un alternativa hibrida caminda bo ta tene cuenta cu algun aspecto den un Rijkswet manera Hulanda kier, algun aspecto den un ley local manera cu Parlamento kier. Y den esey nos ta na mesa awor aki nan y nos lo sigui negocia y mi ta di acuerdo y esey henter e sala di Parlamento ta di acuerdo cu ta importante pa nos yega na un acuerdo cu Hulanda cu ta mas beneficioso posibel pa Aruba y esey nos ta buscando. Despues di apertura di aña parlamentario binti 23 2024, Telenoticia haya oportunidad di entrevista algun miembro di Parlamento di coalicion, esta parlamentario Hendrik Tevreden, parlamentario Raymond Kamperveen y parlamentario Shailini Tromp-Lee, den cual ta elabora mas riba e aña parlamentario nobo. No, di nos opinion sigur, esei ta e punto di locual cu nos ta bin ta discutiendo tambe den Parlamento, ta cu RAFT. Mas ainda den den CCAP, cu ta e comision cu ta biaha pa Hulanda, nos ta bin ta discutiendo cu nos kier mas cu nunca biaha como un fronte, un bloke Arubiano, no un bloke di partidonan, di fraccionnan den Parlamento, pero un bloke di Arubiano cu ta biaha pa bay debati, pero tambe hiba nos concernsnan, pero tambe hiba nos preocupacionnan y busca e e entrada mas cerca di e negociacion cu Hulandesnan pa cu Aruba. Gobiernonan ta negocia, esey ta real, pero no lubida cu ta Parlamento di Aruba, den e caso cu e manda un verslag pa Tweede Kamer Hulanda, unda cu nos a logra kita coho for di riba mesa. Coho ta e mesun consensus Rijkswet cu ta RAFT, ta dos consensus Rijkswet ta tin. Coho cu a bira un onderlinge regeling y RAFT awor cu ainda ta riba mesa. Dus e trabou cu Parlamento a haci e tempo ey den negociacion cu Sint Maarten, Corsou y EPCO na Hulanda a logra cu nos a baha e Rijkswet for di mesa. Nos ta kere cu si nos sigui pusha, awor aki nos a pasa un mocion cu un gran mayoria aki den a bisa ku nos ke pa e raft wòrdu bahá for di mesa, nos ta kere ku nos por logr'é. Anto e ora e gobièrnunan tin ku bai na mesa atrobe buska un mihó deal pa ku Aruba. Nos ta pensa ku Aruba por haya un mihor deal di esaki. 916 miyon florin bèrdat ta un plaka ku nos tin ku paga bèk, pero sigur mi ta kere Hulanda ku ta hayendo un interes hopi abou lo por duna Aruba un interes hopi mas preferenshal ku e 8% òf asta e 6% ku nan ta papiando di dje awor aki. Bon, mi ta kere esaki ta un aña nobo ku ban pone asina aki ku Visionnan nobo ku nos ke trese, pasobra tin par di kos ku nos tin den pipeline ku nos ker a trese. Por ehèmpel, nos ban papia di kiesverordening ku nos ta biniendo kunele pasobra ya bo no ke trese un kambio den kiesverordening den temporada di kampaña. Pero nos ke trese awor ke trese dilanti pa wak kon por bin kambionan mirando ku hopi biaha nos koleganan den oposishon ta papia ku hende nan tin mayoria, pero pa kasi e kambio ei nos tin ku hasi kambio den lei di kiesverordening. Esei ta un ehèmpel ku nos ta trahando mirando padilanti i sigur sigur pa nos sigui follow up riba nos moshonnan ku nos tin ku nos ta haña ta hopi importante. Por ehèmpel si nos por wak esun di Misha ku nos a logra ku esun di logopedie, kon chikito ke ta pero Esei ta e intencion riba den den parlamento, cu si bo ta trece mocionnan bo tin cu follow up cu e ministernan wak si ta posibel y si no ta posibel pa ministernan tambe por contesta bo bisa bo sa no ta posibel pa motibo cu argumenta dicon. Pero mi ta kere cu challengesnan grandi nos dilanti mirando cu nos gobierno ta onderhandel cu loke ta trata Hulanda pa loke ta e raft, eigenlijk nos no mester papia di raft mas, nos eigenlijk di barief e mesa, pero si di un rijkswet con nos ta bay sinta pa nos por yega na un miho areglo y sigur sigur manera nos a haci peticion den ultimo reunion ta pa A lo menos nos por mantené e 3.2% di interes. Un aña ku ta bai ta yená di reto, manera gobernador a indiká, pero tambe di posibilidatnan. I esei ampliamente la papia di nan awe, riba tereno di hustisia, riba tereno di nos ekonomia, enseñansa, diferente arena ku nos sa ku ta rekerí di e invershon, di e atenshon nesesario pa por brinda un mihor kalidat di bida na nos hendenan. Gobernador a aksentu'é, un di e preokupashonnan mas grandi ta e gastu di interes ku nos pais Aruba tini. E ta unu hopi, pero hopi haltu, unu ku ta. Eigenlijk mes tin tur 21 parlamentario akinan den sala preocupa y mi ta kere esey ta loke nos tin cu enfoca riba dje pa percura pa e resultado di e negociacion aki ta bay ta uno beneficioso pa nos pais, pa nos hendenan, no pa e pais awo, pa e pais pa e añanan benidero cu nos por laga un mihor pais atras pa mi yunan. Pa nan yunan i nan yunan, pasobra ta hopi aña nos tin pa paga e debe ku a keda kulminá i traha riba dje. Mi ta bisa ku mi ta spera ku en bèrdat tin e apertura di parti di Hulanda pa ofresé nos e kondishonnan faborabel manera ku nan ta ofresé nos islanan ruman. Ora nos bolbe, parlamentarionan di oposicion ta opina riba e discurso di su Excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt. Ademas, dos parlamentario independiente ta indica kico ta nan rol actual den e parlamento nobo. Nos ta bek aki rato cu mas noticia. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Diferente parlamentario di oposicion a expresa nan opinion riba e discurso di su excelencia gobernador di Aruba. Parlamentario y lider di fraccion di mas, Marisol Lopez Tromp a comenta cu den añanan como oposicion lo keda vigila gobierno, como tambe mester drecha e situacion financiero. Ademas parlamentario Mervin Wyatt-Ras di fraccion di avp a comenta cu mester traha mas na e fondonan den e parti social y e parti di integracion den nos comunidad. E parlamentario Mike Eman di fraccion di avp a comenta cu cost of doing business a cay y esaki ta debi na tur e medidanan cu a wordo implementa pa gobierno. Nan tur ta elabora mas. Cada aña manera tur hende sa, gobernador ta hiba un disertacion y den dje e ta pone e highlightsnan, e puntonan importante di maneho pa cu nos pais. Y den e caso kinan un dje palabranan cu a resalta naturalmente ta por ehempel Landspakket y tambe e situacion cu nos tin actualmente aki na Aruba, financiero, e challengesnan. Y mi tin cu bisa cu nos fraccion ta ta hopi cla den esaki. Nos a saca un punti bista fey trempan, no djawo, fey tempi eleccion caba den debatenan, trece padilanti kico nos ta kere mester pasa. Y nos ta kere con cu bay bin mirando e situacion cu gobierno, den caso kinan Prome Minister a firma un par di bes caba pa e Rijkswet aki di raft y naturalmente a negosha y ya, awor aki ta den un situacion caminda cu si no tuma decision cada bes e ta bira ya un debe mas grandi pa Aruba, ta bay costa nos mas placa, esey ta bay a costo di otro cosnan cu ta importante pa Aruba, proyectonan etc. Y eynan mi ta kere mester tuma un decision, paso si bo keda hala cos padilanti ya pasa tres aña caba fe pandemia y bo ta schuif algo padilanti cu bo sa cu tin cu bay pasa. E esencia ta cu nos tin cu sania nos situacion financiero. Y mi ta puntra mi mes si acaso gobierno no ke lagu'e anto pa un otro gobierno, si ta esey ta estrategia, pasobra mas bo tarda y mirando cu tabatin condicionnan favorabel proponi na Aruba, Tweede Kamer Hulanda a saca algun mocion hopi cla pa señora Van Huffelen, secretario di Estado, bisando e kico ta e condicionnan cu nan ta kere cu mester ta, cu ta un Rijkswet, e normanan di presupuesto etc. Ta den e Rijkswet. Dus con cu bo ke yam'é, e esencia ta cu mester cuminsa drecha situacion. Importante ta cu nos den Parlamento den oposicion lo keda vigila gobierno, ta critico y y nos punto di bista ta cla. Nos ta kere cu mester ehecuta e drechamento di e situacion financiero di Aruba, no keda stel uit. Es mes ta interes general y no esun particular y pa loke ta trata e discurso di gobernador cu den tur aña e ta bin Parlamento pa asina e duna esaki. Por bisa cu el a refleha ariba diferente aspecto, por ehempel esun di salubridad cu mi ta haya hopi importante cu nos tin un bon cuido di salud. Sinembargo el a e parti social toch el a demustra cu nos tin un perdida di poder di compra y cu nos hendenan ta bayendo atras, dus el a refleha e punto eynan cu en berdad ta biba den comunidad. Y pero mi ta falta tog e ora e alternativanan cu gobierno ta trece, pasobra gobernador ta trece e speech cu gobierno tambe ta bin cu e mester bin cu solucionnan. Anto eynan mi ta kere cu nos mester bay traha mas a fondo na e parti akinan, kico pa haci pa nos poblacion pa nan no ta asina hopi den e situacionnan aki. Y mi ta kere cu e ta hopi importante cu a trece padilanti cu nos mester traha na e integracion di nos comunidad. Mi ta kere hopi den esaki. Pasobra ku den tur sentido, no no solamente pa loke ta trata esnan ku ta bin traha akinan na nos pais, pero tambe integrashon di esnan spesial den nos komunidat, integrashon tambe di tur e diferente klasenan, pasobra awendia bo ta mira ku esunnan ku tin un tiki mas plaka, eseinan por paga skol, eseinan por bai hasi tur lokual ku nan ta deseá, pero nos mester krea mas e igualdat den nos komunidat. Nos ta sinti ku den nos komunidat tin un sosten hopi grandi pa tur lokual avp a bin ta enfoká riba dje. Ta awe ta e prome bes ku nos por a skucha gobernador despues ku aña pasá nos a pone hopi aksento ariba e falta di atenshon pa e situashon di pobresa den nos pais, e situashon emergente di esnan di un salario minimo ku plaka no ta yega, esnan ku salario minimo tin un shete shen florin tekort di deficit tur luna, penshonadonan tin deficit, no papia di esnan ku ta riba un bijstand, plaka simpelmente no ta yega, pero tambe pa e negoshonan na Aruba. Nos kaba di mira un konseho di Raad van Advies riba presupuesto binti binti kuater, kaminda Raad van Advies ta mustra ku unda antes turismo ta 60 por siento di ekonomia di Aruba i 40 por siento tabata parti diversifiká. y esey a cay na 30% awo, haciendo asina e economia di Aruba mas fragil y esaki tin di haber pa e hecho cu cost of doing business a bira demasiado. Tur e medidanan di gobierno a haci cu e poder di compra a bay atras, pero e peso riba e comerciante tambe a subi y no necesariamente nan por pas'e pa e consumidor, pasobra e consumidor tampoco no tin mas pa nan pas'e pa e consumidor, pasobra e pobresa ta grandi den nos pais. Esta ta mira e necesidad di nos hendenan, ta mira e cost of doing business pa asina Aruba por cambia e rumbo cu nos ta bibando e ultimo shete añanan cu pa nos ta hopi perdí pa Aruba. Nos no ta mira invershonnan, nos no ta mira mehoransa den e situashon di nos poblashon, nos ta mira poblashon ta bayendo atras. Primer Aruba tin nesesidat pa e kambio i apesar di tur retonan ku tur partido tin i ku avp a pasa den, nos a sinti un realse grandi pa e partido pa motibo di su kontakto ku pueblo. Den e aña parlamentario tras di lomba fraccion di avp a conoce cambio. Aki ta trata di parlamentario Ryson Santos do Nascimento como tambe parlamentario Gerlin Cruz, cual ambos a declara nan mes independiente. Awe den apertura di aña parlamentario nobo nos a hiba un entrevista cu ambos riba nan sentimiento pa cu e aña nobo y den nan rol actual. Ta un honor di por ta parti di e organo cu ta representa pueblo. Mi ta kere cu pa e di 38 biaha cu nos ta habri e e parlamento aki atrobe, e ta importante pa nos reflexiona con nos a funciona e ultimo 37 aña. Kon nos a funshoná i kon nos a bai funshoná e aña ku ta bin. E si nos a reflekshoná nos a bai wak ku hopi kos nos no a hasi manera debe ser. Esaki ta un oportunidat atrobe pa nos hasi mihó. E ta importante, nunka nos no ta perfekto, nunka nos a hasi tur kos manera 100% manera mester ta, pero semper nos mester aim pa nos ta mihó. E ta meskos ku na skol, si bo ta haya un onvoldoende, Bo por keda satisfecho ku un voldoende. Si bo haña un vijf, ora bo mester aim pa un tiki mas halto. Ora bo haña bo zes, bo mester aim pa bo yega bo zeven. I asina tambe komo pais, un pais yòn, ku retonan hopi grandi nos dilanti, e ta importante pa nos reflekshoná, siña di nos erornan i aim pa nos krea un futuro ku ta mas mihó pa nos yunan, nos nietonan, nos grandinan i tambe pa nos krea mas prosperidat pa kada siudadano den e pais aki. Impresionante con Gobernador awe mainta ta declara y ta reitera ariba e hecho cu nos tin un reto hopi grandi pa locual cu ta decisionnan financiero cu mester wordo tuma pa Aruba. El a habri su discurso mencionando entre otro e locual cu ta e Rijkswet Raft indirectamente ora cu el a Ya duna algun palabra tokante e presupuesto presentá pa binti 24 ku nos a risibí algun dia atras. E momento aki nos ta den proseso pa hasi pregunta riba esaki, pero echo ta si ku gobièrnu a prepará e presupuesto basá riba un persentahe komo si fuera ku e raft ya a wòrdu aseptá kaba. En todo kaso a firma pa e raft si. Dos aña pasá Minister President di Aruba a akordá ku e lo ta bai djakuerdo ku e raft, pero lastimamente te na e momento aki Aruba Ta den un duda pasobra gobierno no ta tuma un decision of finalisa su decision ke la tuma caba. Tin un propuesta pa cambia haciele un otro tipo di rijkswet di parti gobierno awor aki nan tambe tin un tussen ya sa si pa yamele un oplossing pero ta wordo ofreci pa bin cu un contract di dos aña ariba un otro interes. Hecho ta cu na final di dia cualkier interes adicional te pueblo ta paga. Anto esey tambe ta remarcabel di e discurso di Gobernador Wema Inta, unda cu repetitivamente e ta bisa cualkier desaroyo cu nos wak den e pais aki positivo pasobra gobierno ta presenta su mes cu e situacion ta positivo, cu economicamente y turisticamente tin hopi desaroyo bon, pero si e pueblo di berdad ta sinti e desaroyo aki ta e pregunta of Nos tin cu wak si esey ta refleha den esey y esey no ta e caso na e momento aki na pais Aruba. E ta ya preocupante y mi ta kere esaki ta algo cu nos ta vocifera en todo caso mi persona hopi bes cu bo ta wak cu e desaroyo cu nan ta bende como gobierno no ta e desaroyo cu nos kier of positivo cu nos ta wak na e momento aki den comunidad. Y ta ehempelnan cu nos por duna recien mi ta bisa aña escolar nobo nos ta wak tur e necesidadnan cu tin den comunidad. Pagamento di schoolgeld, muchanan ku tin nesesidat, famianan ku fi den luna no sa kon nan ta kom rònt, e no ta e mihó situashon na e momento aki i p'esei mes mi ta repetitivamente bisa. Cierto momento nos tin cu tuma decisionnan grandi pa Aruba, decisionnan cu no ta basa ariba metanan politico y tambe lubida pone un banda cu tin un tin partidonan politico sino kico awor aki nan ta decisionnan cu ta bay impacta positivamente e futuro dje pais aki. Ora nos bolbe, Ministernan di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel ta anuncia cambio den prijs di combustibel. Tambe AZV tin poco dificultad pa haci cambionan den dokter di cas. Nos ta bek mesora. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New L-Vibe Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. L-Vibe Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Minister di Turismo y Salubridad Publico Dangui Oduber ta presenta siguientemente su resumen di siman cu ta inclui bishita di Ministerio di Volksgezondheid, van Welzijn en Sport como tambe un bishita na Aruba Ocean Villas y un presentacion na varios instancianan cu ta contribui na nos turismo. E siman aki un bia mas tabata un siman okupá i produktivo pa Ministerio di Turismo i Salud Públiko. E siman aki nos a risibí representantenan di Ministerio di VWS, Volksgezondheid, Welzijn en Sport. Tambe nos a tene un site visit na Aruba Ocean Villas, un invershon di un developer lokal ku a kere den nos turismo, kere den nos ekonomia. I awe e ta un proyekto hopi hopi eksitoso. Tambe e siman aki nos a duna presentashon na AHATA, na Aruba Timeshare Association, na Aruba Food and Beverage Association i tambe Aruba Vacation Rental Association. Tambe nos tabata presente na e kick-off di e proyekto Improving Lives Together. Esaki ta un proyekto ku ta wòrdu finansiá pa Aruba Healthy Lifestyle Center den kuadro di Plan Nashonal di Prevenshon pa asina nos por tin un komunidat mas saludabel. Manera kustumber kaba dos biaha pa aña e komunidat di Aruba ta haya oportunidat pa hasi kambio pa loke ta trata dòkter di kas komo tambe botika. Solange Chong di AZV ta splika ku e kambio di dòkter di kas ta un reto pa basta aña kaba i ta elaborá mas ariba e tópiko aki. Ku bará pa loke ta e proseso, semper dos biaha pa aña tin oportunidat pa hasi kambio. Den e periodo di mart i sèptèmber ta periodo ku standaard por hasi kambio di dòkter di kas i e periodo di aprel i òktober ta e periodo unda bo por hasi kambio di botika. Mi mester menshoná pa loke ta kambio di dòkter di kas esaki ta keda un reto. AZV huntu ku HAVA. I otro partidonan ainda ta den kombersashon pa mas solushon. Den e kaso aki pa haya mas dòkternan di kas pasobra ku nos ta konsiente ku dòkternan di kas ta bisa ku ainda e kantidat ku nan tin inskribí, di kual e máksimo ku nos tin palabrá te ku awe ta 2475 pashènt pa kada dòkter di kas i nan ta menshoná na nos ku esaki ta keda un sifra tòg halto, un sifra ku nan ta preferiblemente wak ku esaki por baha, es desir ku no nan por tin ménos pashènt inskribí. AZV ta den diálogo pa ku esaki, nos ta ainda bezig, un parti ku anos ta opiná ku nos a hasi den pasado pa yuda tabata manera boso sa na 2012 nos a Inisiá e proyekto huntu ku Wit Gele Kruis di praktijkondersteuners, esei kier mene enfermeranan speshalisá ku ta yuda tambe den e praktikanan di dòkternan di kas. No ta tur dòkter di kas tin un praktijkondersteuner, pero sí e gran mayoria kaba ta hayando ayuda di un praktijkondersteuner. Esaki tabata e parti pa nos yuda pashèntnan ku malesanan manera diabetes, dus malesa di suku. Pa duna un mihó guia i asina krea e espasio pa e dòkter di kas por tin mas tempu pa otro kasonan ku tambe ta di igual importansia, pero e ora ei por wòrdu guiá un parti dor di e praktijkondersteuner i un parti dor di dòkter di kas. Sinembargo riba nos wèpsait atrobe pa esnan ku tòg kere informashon bo por bai riba www.azv.aw i bou di e bloke ku yama instansianan médiko Bo ta habri e drop down list i lo bo haña tur e dòkternan di kas ku ta menshoná den un balki bèrdè ku ta esnan ku ta habrí ku por tuma asegurado nobo. Pero tambe lo bo wak ful e lista di di nos dòkternan di kas na unda por haña informashon si bo ta tòg interesá pa buska un otro dòkter di kas. E Minister di Asuntunan Ekonómiko, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel ta anunsiá e preisnan nobo di benta di kombustibel entrante djestres di sèptèmber 2023 ku a keda asina aki. Gasolin unleaded premium, 283.7 sèn pa liter, un oumento di 14.9 sèn. Diesel LS, 251.7 sèn pa liter, un oumento di 26.1 sèn. Kerosin, 234.4 sèn pa liter, un oumento di 29.1 sèn. E preisnan ta inkluí BBO, BAZV i BAVP. I ora nos bolbe ku nos sekshon internashonal, Merka a aprobá vários vakuna pa asina ta bon prepará pa e temporada di wenter. Ademas, Nine Lives Foundation ta preparando un otro evento grandioso pa rekoudá fondo pa yuda instansia. Nos ta bèk un djis. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Y asina ki nos yega na final di otro programa Nos Mainta. Pasa un felis y un dushi dia. Tur cos bon. Tres, dos, uno, clear! Ami ta Ivan Kelly Junior, nos ke tene mas di bo. Ami ta Xiomara Iverón, nos kier sa mas di bo. Like en share nos pagina social. Y comparti bo pensamento y ideanan cu nos. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes Ariba e próksimo fechanan, kuminsando djabièrna awo, ocho di sèptèmber, sigui pa djabièrna diesinko i tambe bintidos di sèptèmber, i pa nos kulminá e temporada di Anything Goes ariba djabièrna seis di òktober atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Resientemente nos di Telenoticia a acerca Nine Lives Aruba Foundation pa un evento di recauda fondo cu lo ta tumando lugar djasabra awo dia dieseis di september. Presidente di Nine Lives Aruba Foundation, Geraldine Kock ta splica mas tocante evento aki cu ta tumando lugar djasabra binidero y ta agrega e meta principal pa cu e evento. Esaki ta pa recaudá fondo mas tanto pa nos pay en neuter, pasobra nos tin hopi, nos tin como tres proyecto grandi di pushinan na casnan di hendenan cu nan no tin forma pa stelisa. Nos ta papiando di bintidos pushi bay ariba, anto y ora cu e placa aki nos por cumsa stelisa e pushinan na e casnan cu tin asina hopi pushi. Como fundacion loke nos ta trata awor aki, manera mi a splica, ta spay en neuter. Anto ku esei pa bah'ele. E plan ta pa baha pa e bira ménos posibel, pero nos mester ayudo tambe di nos hendenan, pasobra bijvoorbeeld na un kas mas stelisa tur nan pushinan, despues nan ta bolbe tuma dos òf tres, nan no ta stelisa, nan ta bolbe haña, sí, anto e ora e ta bira un sirkel. E ora mi ta pidi tur hende wak, si bo ta bai tuma un pushi, e promé pushi ku bo tuma, stelis'é pa evitá problema ku eseinan. Nos ta invita pueblo en general pa djasabra awo. E ta bintisinko florin riba e barco di Freewinds. Porta ta habri ocho or di anochi pa bini, pa comparti, pa gosa y ademas bo ta contribui pa yuda e pushinan pa nan spee neuter. Nan por contact nos via Facebook, Instagram of nan ta skibi mi via 561 4167 via WhatsApp. I den un segmento internashonal mas pais ta uni pa asina yuda Moròkò despues di e tragedia di e temblor seis punto ocho ku a sakudí e pais, kousando mas di 2500 morto. I Merka a aprobá vakunanan aktualisá kontra Covid diesnuebe pa asina aselerá e protekshon pa e temporada di winter. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Una búsqueda desesperada por sobrevivientes mantienen los socorristas en las áreas afectadas por el fuerte terremoto de este viernes en Marruecos, que ha dejado hasta el momento más de 2.500 víctimas. El epicentro se registró a unos 800 kilómetros de Marrakech. Muchos caminos se encuentran cerrados con rocas y escombros, dificultando el acceso a las partes altas de las montañas. El terremoto se sintió en ciudades de todo el país. Según funcionarios marroquíes, el terremoto cortó el suministro de energía y agua y bloqueó el tráfico local, lo que dificultó las labores de rescate. El presidente Biden dijo en una declaración escrita que estaba profundamente triste por la pérdida de vidas y la devastación. Biden agregó que su administración está lista para ayudar de cualquier manera. Nos comunicamos inmediatamente con el gobierno marroquí y les dejamos muy claro que estamos preparados para ayudar en todo lo que podamos. Estamos esperando escuchar del gobierno marroquí cómo podemos ser de mayor ayuda. El sismo de este 8 de septiembre es el terremoto más mortífero que ha sacudido a Marruecos en más de 60 años, según EMDAT, una base de datos internacionales sobre catástrofes. También es el de mayor magnitud en su territorio en más de un siglo. Los Centros para el Control y Prevención de Enfermedades de Estados Unidos, conocido por sus siglas CDC, tienen un paso pendiente para lo que sería el dar el visto bueno de la vacuna de actualización del COVID-19. Y es que un panel de la agencia se dispone a emitir su recomendación hoy martes sobre quiénes son los que más necesitan de las dosis actualizadas de la vacuna. La vacunación podría comenzar tan pronto como finales de esta misma semana y en la misma visita se podrán administrar las vacunas tanto para el COVID-19 como para la influenza. Hay que mencionar, Estados Unidos aprobó el lunes las vacunas actualizadas contra el COVID-19 con la esperanza de acelerar la protección contra las más eh, recientes variantes del coronavirus y así mitigar cualquier repunte durante el otoño e invierno. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan.